Марш-бросок олмеш мотор куштымаш. Йошкар-Олаште кадет-влакын балышт эртен. Тыгай шкешотан бал Российыште эше революций деч ончычат лийын. Тачысе кечынат угыч ылыжеш. Тудо тунемше-влакын патриот воспитанийыштым шуарыме амал дене кажне ийын эртаралтеш. Тенийсе балыш 12 тӱрлӧ школын кадетше ушнен. Кадет-влакын мотор куштымаштым мемнан съемочный группына таклен. Рвезе-влак парадный мундир, а ӱдыр-влак мотор тувыр дене. Йошкар-Олаште кадет-влакын кумшо балышт эртен. Тунемше-влак Шкетан лӱмеш драма театр ончылно вашлийыныт. Чылаже балыште 130 тунемше участвоватлен. Тиде 35 мужыр. Кажныже шке семынже сылне. Тунемше-влакым хореограф да музыкальный вуйлатыше-влакын ямдылымышт коеш. Тиде мемнан кокымшо бал. Чылаже мемнан школышто вич кадет класс уло. Тиде визымше класс гычын тӱҥалеш кадетский класс. Вот теве тененде кокымшо гана шке мастарлыкыштым ончыктат. Мемнан школышто моткоч тале художественный руководитель, музыкальный руководитель тиде Москалева Людмила Александровна. Нунын дене яра жап лийме семын эреак пырля лийын, эреак пырля ямдылалтыныт. Шымше ден кандашымше класс, чылажге вич пар улыт. Мынь кандашымше класс гычын кум пар. Тыгай бал йоча-шамычым уша. Нуно икте весыштен палыме лийыт. Южыжын у моштымашыже почылтеш. Светский этикым палымаш, калык тӱшкаште шкем тыматлын кучымаш. Лачак тиде койыш кадет воспитанийыште эн тӱҥ. А тудым ожнысек лачак кадет бал шуарен. Тыгай шкешотан бал Российыште эше революций деч ончычат лийын. Тачысе кечынат угыч ылыжеш. Тудо тунемше-влакын патриот воспитанийыштым шуарыме амал дене эртаралтеш. Балыш тӱҥ шотышто чолга кадет-влак кажне ийын сеҥымаш парадыште маршироватлыше тунемше-влак ушнат. Мый кадетский классыште тунемам уже нылымше ий. Тунемынам строевой шаглан, кошташ мероприятийыште мый лийнам иктаж тийыште, бизнесыште, наверное, биш мероприятийыште. Тиде кадет баллан мемнан тунемынна школышто перед уроками, урокышто, после уроков кодынна эше кок шагатын да мойн шагатын тунемынна. Ик-кок тылзе ямдылалтмаш да 5-5 балл куштымаш ямде. Полонез, венгерка, сеҥымаш вальс, полька. Уставым палыме семынак кажне движенийым шарнаш, кадет лӱмым кӱшнӧ кучаш. Кадет-влак баллан кӱлынак ямдылалтыныт. «Ваше Величество вальс» лӱман оласе кадет бал каласыман Йошкар-Оласе туныктышо Виктемын проектше. Кадет движений нерген каласкалена гын, кызыт мемнан республикыште, 35 школышто 100 кадет класс уло. Чылаже тиде класслаште кок тӱжем утларак йоча тунемеш. Йошкар-Олам нална гын, Йошкар-Олаште 11 школышто кадет класс уло. Чылаже чумырналмаште Йошкар-Олаште тӱжем утларак кадет тунемеш. Кадет бал утларакшым йоча-влакым умбакыже кадет классыште тунемаш кумылаҥда. Кадет-влак тиде вет мемнан умбакысе республикына элнан пӱрымашыжым нуно палемдаш тӱҥалыт. Кадет-влак дене ме моткоч кугешнена, молан манаш гын, нуно лач вашла полшымаш, мемнан Российысе тӱрлӧ йӱла, сай традицийым нуно аралат да умбакыже шуят. Кадет бал формым чийыше ӱдыр-рвезе-влаклан шкем физический могырым ямде улмым гына огыл, тыгак мотор куштен моштымым, этикетым кучымым ончыкташ сай йӧн. Тиде балыште рӱдоласе тӱжем наре кадет гыч 130-жо кушташ лектын. Кадет балын лектышыжым ужын, ала ончыкыжым чыла тӱжем ӱдыр-рвезе ик балыште вашлийыт. Вет тиде проектын духовно-нравственный да сарзе патриот воспитаний ий гыч ийыш йодмашанрак лийыт.